yine senin. Yine şeyden mi yiyeceksin bunları? Bu akşam yemeğin yanına. Öyle gece atıştırmalı ayrı. Ona bir daha çıkacağım. Allah Allah. Alkolik değilim ama. Bu ne yapıyor? Paranız yetmedi, daha alacaktınız. Paranız yetmedi, para mı çekiyor yoksa? Evet. Şuradaki arkadaş gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün Samsun Tekkeköy'deyiz. Sabah bir hışımla çıkıp güzel bir sakin yolculuktan sonra buraya varmış bulunmaktayız. Kasvetli bir hava bizi karşıladı. Hadi. Güneşin ardından bunu karşılaması tabii ki bizi biraz şaşırttı ama bunun geleceğini biliyorduk. Evet. Bu da bizim gurmemiz. Ne gurmesi olduğunu sormayın. Duruşunu bir çek abi kayışın. Kayışın duruşunu bir çek. Enes burada kameraya bak bir. Aslında getireceğim, şunu prize takacağım. Evet, hiç fatura getirmeyeceksin. Tabii. Hey gidi Karadeniz. Kaç. Gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Etmek elo sevdalı edenler yaşamadı. Etmek elo sevdalı edenler yaşamadı. Hava akan dereler denizlere dolacak. Söyle sana güzelim, sonumuz ne olacak? Hava akan dereler denizlere dolacak. Söyle sana güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık oyalacak canımızı. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık oyalacak canımızı.
Karadeniz'in çılgın şoförü. Ben sol tekinin arkasına hemen. Arabayı da çevireyim amına koyayım. Dön lan ne öyleydi o? Drone ile trafik denetimi yapılmaktadır diyor. Siz kimsiniz lan? Kemeri de mi yazıyorlar? Sen niye takmıyorsun? Bana yazıyor. İyi bu da bana yazıyor. Kampüsün içine girebiliyoruz mu üniversiteye? Nereye? Üniversitenin içinde şöyle bir tur atıp dönsek. Hiç girmedim ki. Giriyoruz o zaman. Üniversiteye gidiyoruz. Böyle girsem çekim ekibiyiz. Ne çekeceksin abi? Ben film çekeceğim gece. Sağdan mı düz mü? Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu küçük bir Samsun gezisiyle devamı gelecek. Takipte kalın, beğenin. Atakıma daha yeni geldim. Öyle mi? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar Atakum genellikle bu şekilde gördüğünüz gibi biraz ince bir trafik. Cumartesi akşamından sizlerle beraberiz. Yani şimdi Ne dönüyorsun solda var. Yiyor bir şey sen seversin. baksa bir baksa ya. YouTuber'ız ya. Ne Neyse. yaptın? Ha, Evet. ne yaptın kuzenim? O benim. Ne yaptın kaç yaptın? Ne yaptın kuzenim? Dur öyle değil. O benim diyeceğim. Evet arkadaşlar, Atakum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Keyifli seyirler. Lütfen takipte kalın. Beğenmeyi, şey yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Sağ olun. Talha şimdi gördün mü? Çekmedin mi onu? Evde bize öyle şeker çıkar diye böyle yaptın da. Hayvanlar ya. Ulan nereye başlamışlar? Kum yiyor. Ya ulan tutamıyorum diyeceksin. Abi pardon. Burada denize girseydik. Bakma var ya sana size yeni rota çizdim ben ha 2 günde. Dün mesela hiç boş geçti mi doğru düzgün? Geçmedi bir mükemmel. Tık. Mükemmel. Harikaydı. İki arkaya otur ya rahat rahat. Tabii niye burada patıklı gelmiş? Buranın açık ya manzarası onlar istedi herhalde beyefendi. Beyefendi biliyor yani. İşini biliyor ya. Şurada değil misin ya? Ha? Hobbit evi gibi orası. Kiralık ev olmuş işte. Hobbit ne oğlum? Hobbit. Hobbit. 2 double B değil miydi? Hobbit. H ile başlıyor. H ile. G değil mi? Yok. H. Hobbit. Hobbit. Hobbit ekmek. Hobbit. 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 Hop. Ho. İki tane B var. Hobbit. H-O-B-B-I-T. Yapma mı diyorsun? İşe gelince dinlemedik o kadar yazılıyor. Aynen öyle. Evet bugün Samsun serüvenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ah lan! Enes Burak kardeşimizle veda edip eline bırakıp oradan Ankara'ya dönüş yolumuza geçeceğiz. Enes Burak hocam, bu 3 gün içinde düşüncelerin neler? Neler acaba? Hocam ben gayet verimli geçtiğine inanıyorum. Dolu dolu geçmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Bildiğim kadarıyla Samsun'un bildiğim yerlerine götürmeye çalıştım. Yani bundan sonrasında bir sonraki gelmelerine daha çok üniversitelerin olduğu mekanları keşfedeceğim. Bunun sözünü buradan veriyorum, sıkıntı yok. Ben zaten bu söz için daha erken geleceğim. Çiftçi hocam bu sözü duyduğu için 2025 yılı bitmeden geleceğini söyledi, sözünü verdi. Vallahi ben güzel geçtiğine inanıyorum. Ben 10 üzerinden bir 9 veririm. Gayet güzeldi ya. Çoğu şeyi yaptık. Biraz da senin düşüncelerini alalım şöyle.
Yani ben zaten bir Karadeniz aşığı, Karadeniz hayranı olarak her zaman gelmek istediğim yerlerden birisiydi Samsun. İlk ziyaretim Karadeniz'e. Tabii ki de mest oldum bu yeşilliğin arasında. Doğası desem başka, insanı desem başka. Enes Burak'ın misafirperver desem bambaşka. Yani adeta neden daha önce gelmedim dercesine bir his yaşattırdı bize. Teşekkür ediyorum. Yollar konusunda ise yani gerçekten Tekirdağ Belediye Başkanı. belediye başkanının biraz da çalışması gereken durumlar var. Ve ek olarak yani bu ışıklar, Şuradan git boşsa. bu ışıklar, bu radarlar, bu kırmızılar, kasisler. Fazla radarı var evet. Evet, o konu gerçekten insanı sıkıyor. Arabamız da hafif ticari olduğu için hani çok da gidemiyoruz. Onun dışında diyebileceğim... Trafik polislerinde de bir laf söylüyorduk gün içinde. Evet, Kaç para lazım? Evet, kaç para lazımsa söyleyin, girişte çektirelim karttan. Evet, hiç uğraşmayalım. Hiç uğraşmayalım. Sıkıntı yok. Bakacağız. O yüzden gayet güzeldi. Peki senin, yani bizim Yavaş, kameramanımızın düşüncelerini ben merak ediyorum. Yani kendisi Samsun'u görmedi. Neden görmedi? Sadece drone'u sürdü. Sadece drone değil, sadece 2 yerde kaldırdım yani. O kadar da abartmaya gerek yok. Yani bilmiyorum. Sabah bir kaldırdı bir daha indirmedi. Gece yani. yatarken drone videosu izliyordu. Köpek balığı eklemiş. Köpek balığı eklemiş. Yani biz hatun keserken kendisi köpek balığı photoshopu yaptı. Onunla uğraştı. Yani benim fotoğrafımı çekmek için yerlere yattı. Çektiği fotoğraf rezalet. Anlamıyorum neden bu kadar sermaye bağlıyor bu işe. Yapamadığım belli. Az önce gördük ya. Aç şunu aç! Hayır, az önce gördük kendini. Adam tek eli sikinde tek eli taş çandı, kaldırdı indirdi. Drone'u mis gibi çekti. Vallahi Onu ben de çekerim yani, onda bir şey yok ki zaten. Yani sen iki tane drone alıyorsun, birisi FPV. Ya hele var ya, yani yanlış anlaşılma olmasın ama gerçekten şöyle delikten avuç içi kadar drone'u geçirmemek için inat etti. Neymiş? Ya düşerse. Oğlum FPV drone zaten, amacı aksiyon. FPV drone normalden daha sakin sürüyorsun. Alma kardeşim. Biraz Alma. abartıyorsunuz, kameralara oynuyorsunuz. Sorsa anlatıyor, bunun 20 kilometre menzili var. 600 metreye gidince gözünle bakıyorsun amına. Kaldırmıyor kardeşim. Böyle olmaz Salla yani. azıcık. Yok ya. Ama yani açık alan... Kıyamıyor. Neyse ben yine ağzımı kapalı tutayım. Hiçbir şey söylemeyeyim. Hiçbir şey söylemedim. Neyse, teşekkür ediyorum. Ama Güzeldi dediğim gibi ama. 10 üzerinden 9'u gayet hak eden bir tatildi yani benim için. Ben tatil gözüyle baktım. O bir puanı ben iklimden dolayı kırdım biraz. Ya ben ondan da kırmadım. Karadeniz'in iklimi budur abi bak. Beklentim de buydu zaten. Karadeniz iklimi böyledir yani. Hava her zaman kapalı, yağmurlu, kasvetli, şu bu. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Ama hanımefendileri güzel. Ben kızları sevdim buranın. Kızlarından Özellikle biri var, ona yandın değil mi? O birisi, Ah o birisi artık burada. O biri desin yarın tekrar yollardayız. Doğru mudur? O biri de sen Espra'nın arka oda bana opsiyonlu. Hemen mobilyajdan döşeği alayım geliyorum. Gezimizi güzelleştiren Enes Burak hocamın misafirperverliği. ediyorum. Çok teşekkür ederim. Zaten onun için geldik çoğunlukla. Samsun bahane. Güzel evimiz var, şeyimiz var. Rahat rahat takıldık. Tertemiz. Sıkıntı yok. Benim de puanım 8.5'tan 9 diyeyim. 8.5'tan 9 eyvallah. Hani Kamerayı açınca ortam- sizin bir puan ortam- yükseldi beyler. Niye kamerada öyle sikerim sizi ha? Ama ortamda güzeldi. Ondan hariç pek şey yapamadık yani. Gezemedik. Çiftçinin müze gezme planları vardı. Ciddi misin? Yani evet, ben boş dururken falan öyle düşünüyordum müze ama deseydin gezdirirdim bu arada. Müze bir biliyorum. dahaki gelişimde zaten müze Yok gezeceğim. yok, vaktimiz çok kısıtlıydı hocam yani, yapacağımız pek bir şey yoktu. Onun yerine müze gezmek yerine doğayla biraz daha Bir sonraki haşır neşir gelişinize, o zaman bir sonraki gelişinize sizi çiftliğe götürüyorum, artı müzeler. Aynen öyle. Bir de hanlar, eski Diyarbakır hanları var ya, oralara. Kesinlikle. Kahve içmeye, oranın kahveleri güzel olur, han kahveleri. Tamam, bir güzel. sonraki planımız hazır ya, 2 ay sonra. Kışın güzel olur, botlarımızı çekeriz amına koyayım. Biraz daha plansız böyle, akışına bıraktık. O yüzden Evet. böyle oldu. Ya, kimse Ama görmeden oldu. Çeşitlilik yoktu ama yine de sohbet muhabbet sardı. Gayet güzeldi. Yani verimli bir gezi Hafta oldu. sonu benim güzel geçti yani, 3 günlük hafta sonu tatilim. Evet, biraz kafamız rahatladı. İyiydi. Benim de öyle oldu. Kafamız rahatladı, iyi oldu. Şimdi gidince cayı çalışmamız gerekiyor bu yüzden. 3 gün tatil için 3 ay çalışacağız mecbur. Evet, Mecbur. biraz öyle olacak. Bakalım hayırlısı ya, Allah büyük. Aynen Hallederiz. öyle, Allah kerim baba ya. Zaten çiftçi kardeşimizin borcunu da biz ödüyoruz. Çiftçi ödemiyor. Ne diyeceğiz? Öyle yani. Biraz İnkar da çiftçi etmiyoruz, ödemiyoruz da. Borç bizim borcumuz. YouTube'da paylaşacaksan Instagram Enes Buğra Bey. Benim Enes Cif G 2S 2i. Yani mümkünse T yok, sarışınlar. T yok. T yok. Mümkünse sarışınlar. Bana siyah saçlılar yazsın dayı. Ondan sonra esmerler de okeydir bizim için. Son kez yolu da gösterip sizleri
Enes Burak'ın ev yolu manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Vay be. Şu gözüken bina benim binam mı şu pembeli? Şu sağ Yani yerimizi taraftaki- açığa çıkartmayalım. Hani belki takipçiler falan. Ha, doğru bu arada. Ziyareti. Ama gösterdik. Neyse bir şey olmaz. Neyse hangi kat kaçıncı daire olduğunu söylemedik. Evet. 5. kat 16. daire. Onu söyleme işte. Şey, Ama 5. kat 16. daire olduğunu belirtmedik değil mi videoda? Yok. Ha, tamam. Ön tarafa bakıyor. Bir an belirttik sandım İlk da. taraftan da girişi var apartman, bilginiz olsun. Kırmızı olan. 13.79 kare. Onu söylemediğimiz iyi oldu. O kritik iyi zaten. Şimdi bu vedalaşmayı izliyoruz. Tek kalacağım biliyor musun? Sarılın bakayım, vedalaşın. Hocam yolunuz açık olsun. Allah'a emanet. Her zaman bekler. Yer var. Evet. Teşekkür ederim. Allah'a emanet. Her şey için ben teşekkür ediyorum. Hesap edeceğim. Aynen. Onu Yollayacağım. hallederiz, onu hallederiz. Halledeceğim. Arabanı Aksar'da yaptırayım, onu da dahil edeceğim mesela. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Yolla. Bize Samsun'da eşlik eden arkadaşımız buydu. Bir dahakine daha bakımlı, daha temiz bir şekilde gelecek. Şu anda biraz aksatma ihtimali var. Açlıktan ölen adamın cenazesinde kıymalı pide dağıttılar hocam. Evet. Fazla da konuşmanın bir anlamı yok. Allah'a emanet. Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim? Ben diyeceğimi istedim. Teşekkür ediyorum. Gerçekten kalbimin bir parçasını burada bıraktım. Tekkeköy'de mi, Samsun'da mı? O müde. O Öküz'de. O mu? Yani bilen arkadaş olabilir. 19 Mayıs Üniversitesi. Bir de Sami var, o değil. Öyle değil. O Samsun müde. Üniversitesi o değil. Görüşmek üzere. 5. kat falan. Merhaba. Yollardayız. Yaklaşık birkaç saattir yoldayız. Şu an Koparan geçidindeyiz. Rakım tam olarak 960. Kulaklarımız doldu bu yokuşları çıkarken. Keyifli yollarımız başladı. Buraların olmayacağından eminiz. O yüzden rahat bir şekilde gidiyoruz. Ha, bu da demek değil ki hız yapacağız. Yalnızca 100-110. Her zaman gibi. Fakat biraz daha içimiz rahat. Bakalım. Ankara yolculuğu devam etmekte. Evet arkadaşlar, Samsun vlogumuzun sonuna geldik. Ankara'ya girmiş bulunmaktayız. Evimize doğru ilerliyoruz. Gayet güzel bir tur oldu bizim için. Değişik bir hava oldu. 3 günlük turumuzu tamamladık. Kapattık. Geçik hocam, söylemek istediğin bir şey var mı? Yani emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Benim için öncelikli olan güvenli bir şekilde gidip gelmemizdi. Bunu başardığımı düşünerek kendime gurur duyuyorum. Bunun yanı sıra Karadeniz havasını bir nebze olsun soluklamak, kısa bir süreliğine de olsa onu ciğerlerinizin içine çekmek bizi adeta gençleştirdi. Önümüzdeki günler için çalışma performansımın artacağını düşünüyorum. Yani gerçekten kameramanımız, drone operatörümüz çok ilgiliydi. Yakın zamanda güzel de bir video çıkartacak. Ki zaten siz bunu o videonun içinde izleyeceksiniz. Çok keyif aldığınızı düşünüyorum izleyeceğiniz bu videodan. Yani lütfen arkadaşlarınızın emeğini boşa çıkarmayın. Birer beğeniyi fazla görmezseniz çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.